Koj tus hlub muab koj tso ces yuav zoo rau koj, koj tus hlub es tsis yuav koj ces yuav zoo rau koj. Yog thaum ntxov es nws yuav koj lawm ces thiaj tam sim no nej lub me neej ib tug twb tau ua poj nrauj, ib tug twb tau ua yawg nrauj lawm na. Es nws ntsia nws tsis phim koj es nws thiaj li mus yuav lwm tus, thiaj mus hlub lwm tus na yom. Nws es ib niag sab qhov muag loj, ib niag sab qhov muag me. Nws tsis phim koj es nws thiaj li muab koj tso mus, tsis yog es qhov koj tsis phim nws ne. Nws ntsia es nws tsis phim koj es nws thiaj li muab koj tso mus. Nws es ib tug neeg me qes qes taub, ib tug neeg qes qes teem, zoo tsis zoo nkaum thiab zoo tsis zoo nraug, lub me cev los tib lub me zoo tib tsis zoo thiab, tib tug niag me pob pob taub zoo tam ib lub niag taub ntag lawm, tus niag zoo tib tsis zoo nkaum zoo tib tsis zoo nraug es lawv thiaj li muab koj tso mus, lawv thiaj li mus tham dua lawv ib tug tshiab, lawv ntsia lawv tsis phim koj es lawv thiaj li muab koj tso mus ne. Hais li ntawd thiab na yom, qhov es lawv muab nej tso mus ces lawv tab tom yog pab nej xwb na yom, lawv tab tom yog pab koj. Yuav pab koj rau, ua rau koj mus nrhiav tau ib tug loj siab ntshua zog nws tuaj thiab zoo nkaum thiab zoo nraug dua nws, lub cev los yiag yiag zoo zoo nkaum zoo zoo nraug, ntsej muag los xoob xais zoo nkaum zoo nraug tuaj thiab no na yom. Thiab yuav rau koj mus nrhiav tau ib tug me txiv neej paub paub khwv nyiaj paub paub khwv txiaj thi thiab no na yom. Cov es yog koj tab tom muaj ntsib xws no thiab no ces tsis txhob quaj quaj thiab, yog koj hais tias koj mus quaj quaj nyob rau tom tej es kua muag hlais hlo, kua ntswg tej nyiam poob poob ntawm tej ces koj tus hlub ntawd nws yuav hais tias thaum ntxov kuv tso nws ces yog zoo kawg nkaus na yom, ntshe thaum ntawd kuv tseem hlub nws me ntshe kuv yuav nws me ntshe tam sim no ces kuv lub me neej nrog kua muag thiab kua ntswg nyob ntawm tej xwb lauj, niaj hnub mus ua liaj ua teb xwb ntag lauj no. Koj yuav tsum raws rau koj lub me hom phiaj hais tias thaum twg koj muaj muaj nyiaj lawm no na yom, thaum twg koj muaj muaj nyiaj lawm ces yog tau koj tus hlub nws yuav khuv khuv xim koj, nws yuav hais tias kuv tus me hluas nraug, kuv tus me qub hluas nkauj cas es thaum ntxov es kuv tham koj me ntshe tam sim no kuv lub me neej twb tsis mag luag tsuj luag ntaus zoo li no lauj. Cas kuv yuav nco txog kuv me tus qub hluas nkauj, kuv tus me qub hluas nraug yuav li lauj no na yom. Nej yuav tsum ua rau nej lub me neej zoo li thiab na yom, ua rau nej me neej zoo ces nws yuav khuv khuv xim nej thiab nws yuav xav xav tias paub li thaum ntxov es kuv los tham kuv tus qub hluas nkauj, sis kuv tus qub hluas nraug hov me ntshe kuv lub me neej twb tau nrog luag nyob, muaj tsev nrog luag nyob, muaj tsheb nrog luag caij na yom. Es hnub no kuv kuj los hais txog tas los txog qhov no xwb nawb. Es nyob zoo rau tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws nawb, es neej noog no es pom yuav pab tau nej me me qhov twg thiab os. Es nyob zoo tag nrho ib tsoom.